Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi ma sya Allah la yasuqul khair illallah. Bismillahi ma sya Allah la yasrifu su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah ma kana min ni'matin fa min Allah. Bismillahi ma sya Allah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Dane-dane para al-mukarramun, para asatiz, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para penglingsir, singkatnya niniq, mamiq, sanak bija, inaq amaq, toaq saiq, ariq kakaq tiang, para santri dan santriwati Yayasan Pesantren Alam Bustanul Arifin NU Kuang Mayung, hafizakumullahu jami'an, mudah-mudahan tetep tejagaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tejagaq kesehatan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tejagaq iman te siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tejagaq Islam te siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inggih, sedurung dewek titiang matur terkait tentang ngaji pekih mangkin niki, dewek iring ragam pelungguh senamian pausin kalimat hamdalah, bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun icanin pelungguh tiang niki nikmat sehat dan sempat, hingga alhamdulillah leq kelemaq saq semangkinan niki, pelungguh tiang pulih rauh hadir melinggih leq taoq niki dalam sopoq tujuan niatan nenten araq lain yaq teboyaq ruan redan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudaweg tengiring bersyukur dengan ucapan hamdalah, alhamdulillahi rabbil alamin. Selawat teriringi salam daweg tengiring sampeang haturkan tipaq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hadirin jamaah kaum muslimin, jamaah Majelis Zikir wa Ta'lim Ratibul Haddad yang ada di Yayasan Pesantren Alam Bustanul Arifin Kuang Mayung. Alhamdulillah, pelungguh tiang mangkin niki masih temauq bedait dalam hal membahas tentang syariat pelungguh tiang niki, wabil khusus yang berkaitan tentang pekih sebagai pedoman irup pelungguh tiang niki karyayang ruan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq minggu saq sampun liwat pelungguh tiang niki sampun tebahas terkait tentang sunnah-sunnah sembahyang. Jari intin sunnah-sunnah sembahyang niki sekadi napi saq utang sampeang minggu saq wah liwat niki nggih, bahwa sunnah niki araq sunnah sendeqman sembahyang, araq sunnah kenyingkan saq sembahyang, araq sunnah selepas saq sembahyang. Salah sopoq sunnah sendeqman sembahyang niki maraq ntan azan dan iqamah. Sunnah kenyingkan saq sembahyang niki maraq ntan napiun teparan pembacaan tasbih dan seterusnya, angkat ima dan seterusnya. Nah, sunnah selepas sembahyang niki maraq ntan sembahyang sunnah. Nah, mumangkin saq lebih khusus yaq tebahas terkait tentang sunnah sendeqman sembahyang, yaitu as-sunanu allati qabla as-salati, sunnah-sunnah saq tesunnahang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq karyang, yaq gaweq sendeqman te gaweq sembahyang. Mbe sunnah saq harus tegaweq sendeqman sembahyang? Pertama, maraq ntan al-azanu, dengan ngebang. Jadi dengan ngebang niki sanget isiq tesunnahang lamun teaq gaweq sembahyang, karyang sembahyang, ngebang juluq sendeqman tegaweq sembahyang. Napi saq sebenar naran ngebang niki? Al-azanu syar'an, saq teparan aran ngebang menurut syarak atau sendeqman syarak niki lughatan secara bahasa juluq, al-i'lam. Jadi saq teparan aran ngebang menurut bahasa niki adalah Ye isiq tempoh dengan secara bahasa ngebang niki. Wa syar'an dzikrun makhsusun matlubun li shalatin maktubatin asalatan 'alal a'yani. Jadi saq teparan ngebang niki para jamaah adalah bacaan khusus. Ya. Jadi ngebang niki adalah bacaan khusus saq tekadu lamun teaq tunaiang saq aran sembahyang. Jadi azan niki para jamaah adalah bacaan khusus saq tegadu lamun teaq gaweq sembahyang. Nah niki. Jadi ndeq bau ngebang kadu saq lainan. Ya. Jadi ngebang niki maraq biasa dua kali, dua kali entan sebut ya, Allahu Akbar dua kali ya. Asyhadu an la ilaha illallah dua kali. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dua kali. Hayya 'alas shalah dua kali. Hayya 'alal falah dua kali. Nah, lamun sembahyang subuh teromboq isiq as-salatu khairum minan naum. Iye siq teromboq. Laguq ngebang niki khusus lamun tesembahyang wajib. Mbe doang sembahyang wajib, maraq entan sembahyang saq bilang jelo. Mbe endah niki, maraq entan saq bejumat, sunnah tengebang niki. Nah niki. Selain sembahyang wajib bekeq sembahyang Jumat, ndeq tesunnahang ngebang. Nggih. Apalagi ikamah atau iqamah, ngamat niki ndeq tesunnahang lamun selain sembahyang lima waktu. Mbe contoh niki, maraq entan sembahyang jenazah. Ya. Dendeq telaun demen araq dengan mate muq tengebang. Atau demen teq kamatang dengan mate muq tengebang. Ya. Keluwean niki lupaq laun. Sering terjadi di antara pelungguh tiang niki. Aneh kamatang tejuluq aneh. Ya. Padahal dengan mate. Sembahyang mayit, kamatang tejuluq ni. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Unin. Padahal sembahyang mayit. Ya. Lain unin tengamat lamun sembahyang mayit. Nggih. Jari saq kena Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, ndeq tesunnahang tebaca lamun sembahyang mayit. Enggaq entuk tesunnahang. Saq baruq sembahyang Jumat, bekeq sembahyang fardu saq lima kali. Nah niki. Siq uning kebagus fadilah dengan ngebang para jamaah. Wa man ahsanu qaulan mimman da'a ila Allah. Ie pengandikan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq lebih solah suara daripada dengan saq ngebang. Nah niki. Kesolah keluweq fahlan dengan saq girang ngebang. Sehingga pengandikan Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Yughfaru lil muadzin muntaha adzanihi." Jari sai juaq di antara pelungguh tiang niki saq rajin ngebang ataupun jari marbot. Nah niki amaq-amaq tiang, toaq-toaq tiang saq jari marbot. Jari sai-sai girang ngebang, sai-sai jari marbot, yughfaru lil muadzin muntaha adzanihi, maka entampunang ruan dosa salaqn, mbe saq engkah suarane senuqn, ie wah keluweq pahalan. Nah niki. Lebih-lebih mangkin janoq speaker kadun bat kokoh tembus. Nggih. Sekali ente doang kena Allahu Akbar mbe kebelo neq lai. Nah, mbe saq engkah suara nun, ie wah engkah pahala bu ie langan ndeq tampunang ruan dosa-dosa salaq pelungguh tiang niki. Ya. Atau di dalam sambungan riwayat saq lainan pengandikan Nabi, "Wal muadzinu yughfaru lahu mudda sautihi." Mbe saq engkah suara niki. Ya. "Wa yastaghfiru lahu kullu ratbin wa yabisin." Dait kuleqan oleq dengan saq ngebang niki selapuq benda saq irup maupun benda saq mate, ente tunasin doa isiq selapuq makhluk, ya. Baik benda-benda saq irup maupun benda-benda saq mate, baik binatang, en manuk, en sampi, en kao, en jaran, maraq isiq side. Jari selapuq saq dengah niki, binatang-binatang niki, benda-benda niki pasti neq tedoaan dengan saq ngebang nuqn lantaran siq kemulian dengan jari tukang ngebang. Nah niki. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alas saffil muqaddam, wal muadzinu yughfaru lahu mudda sautihi." Nah niki. Jadi pada endah bekeq dengan-dengan saq sembahyang leq sap saq pertama, bahwa dengan-dengan saq sembahyang leq sap saq pertama, lamun kariang sembahyang berjamaah, maka Allah dan malaikatnya berselawat kepada orang-orang yang sholat di sap pertama. Ini lalo leq berselawat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok dengan saq sembahyang leq sap saq pertama. Lamun selawat kuleqan oleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki arti rahmat. Lamun oleq malaikat niki permohonan ampunan. Nah, jari lamun Allah berselawat niki berarti Allah niki ican pelungguh tiang niki rahmat. Lamun malaikat berselawat niki berarti maksud malaikat niki ican pelungguh tiang niki, tunasin pelungguh tiang niki ampunan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki fadilah-fadilah dengan saq girang rajin ngebang. Nah, laguq sembahyang niki bedoe, ngebang niki bedoe syarat. Terutama niki saq jamaah laki niki nggih, adeq side saq pirengang syarat-syarat, ie empun sah dengan ngebang. Syurutu sihhatil azani wal iqamati sittatun. Syarat dengan ngebang nun ataupun dengan ngamat nun araq enem kelueq syarat. Pertama, al-muwalatu baina kalimatiha urfan. Harus sambung menyambung kalimat niki. Anden tekena Allahu Akbar, dendeq tepaya jeda, dendeq tepaya sela kesiq ngeraos. Ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Apa jaq poro etan Dharma? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Payan tesela kesiq ngeraos. Ya. Ndeq bau maraq menu. Harus mualah. Terus menerus. Ndeq bau siq selingi siq salainan. Nah, niki pertama. Kedua, at-tartibu, harus tertib. Ya, anden Allahu Akbar bejulu, Allahu Akbar bejulu. Dendeq hayya 'alas shalah. Nah, niki. Saq ketelun, dukhulul waqti, harus tama waktu. Jari dendeq tengebang lamun ndeqman tama waktu. Nah, niki. Harus tama waktu. Anden jam 12 lebih 15 menit toq ngebang zohor, nah, ie wah toq tengebang. Dendeq saq maraq kisah-kisah saq teceritaan siq Dane Al-Mukarram niki ngebang niki jam 11. Ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngene. Tedatengin terus siq dengan, ya, karune ngebang wayahan. Au, lalu jemput anak satu Malaysia bareh ni yang bejulu ngebang ngene, bareh ndeq kemauq ngebang ngene. Aran kebetulan jari marbot cerita. Jari marbot, mau bareh sekitar jam 12 lalu terutuk anak saq uleq-uleq Malaysia. Bareh jam 12. Mu sengaq kebetulan leq taoq seno ndeq araq bae tukang ngebang kecuali nia. Oh, meno jaq bareh ek ngebang bejulu. Soal jam 12 bareh ek lalu jemput anak uleq jok Malaysia nine. Mu ngebang jam 12 julu. Ya. Jam 11 toq ngebang. Nah, niki. Nyerang ndeq ngebang doang ngene. Jari niki ndeqman waktu, ndeq sah niki nggih. Ya. Bareh ndeq kemauq lamun jam 12, jam 11 toq kemauq ngene. Saq selanjut niki para jamaah. Nah, sebelum nuju ke julu, araq due taoq kanggo ngebang due kali. Nah, niki barangkali jarang terjadi. Pertama niki adalah al-azanu awwalu li sholati subhi. Nah, lamun sembahyang subuh, ya, kanggo tengebang due kali. Ha, nah, tumben dengah. Ya. Pertama niki ba'da muntasifil lail, kenyingkang saq tengah malam, kenyingkang dengah saq sahur. Biasa tang dengah tiang niki bagian bat kokoh mbeh nggih tao. Wayan dengan sembahyang tahajud, wayan dengan bekelor sahur anden bulan puasa, ngebang mejulu. Kanggo neniki. Nah, ie jari dodok sebenar niki pertama. Ie mpok ngebang saq kedue, kenyingkang saq dateng waktu subuh. Nah, no. Dendeq side tinjot laun, ie sangkaq ndeq ngebang aru lalo uninen. Mu ie toq side sembahyang subuh. Ndeq noh, anu, noh, jaq sah sembahyang subuh side. Cuma jari bedodok seno, nggih. Jari bedodok. Nggih, lamun tendeq Wah ngaji jaqn kena teq dengan jogang laun, sangkaq neq ngebang tengah malem unin ta. Selanjut niki, ayyakuna bil arabiyyati. Ya. Syarat dengan ngebang niki harus kadu bahasa Arab, ndeq kanggo kadu bahasa Sasak. Lamun tuah kena Allahu Akbar, iya wah bahasa Arab niki. Allah Maha Besar artinen. Ya. Ndeq te ngebang Allah Maha Beleq. Itu ni lo ngebang. Ndeq kanggo Allah Maha Besar memang arti laguq harus tekena Allahu Akbar. Harus kadu bahasa Arab. Ya. Nah, tiang selanjut niki adalah kaunuhuma minal wahid. Nah, atau tiang loncat niki nggih. Araq empat mutang sebut, ya. Saq lebih penting niki saq empat baruq. Memang enam disebut dalam kitab niki, laguq empat saq lebih penting. Nah. Endah entan saq tesunahang lamun tengebang, selain sembahyang lima waktu taoq tesunahang, anu lueq taoq tesunahang, ande ndeq ngebang. Pertama niki al-mahmum, ya taoq tesunahang ngebang niki lamun tekenyingka susah. Lamun tekenyingka gelisah, lamun tekenyingka sedih, susah laloq siq utang, susah laloq isiq kelampan irup, meni laloq kepetengan, sunnah tebangang ediq ta. Ya, sunnah tebangang ediq ta. Wal ghadban, atau kenyingkan tesaq sili. Kalau mun araq dengan sili-sili bangang ya bae. Sunnah ta. Ghadban dengan sili. Kesunahan tendah ngebang, wa man sa'a khuluquhu min insanin au bahimatin, tesunahang tebangang dengan saq lengeq akhlaken. Atau lamun araq bije jari pelungguh tiang niki saq sanget isiqn bengel, ya, sanget isiqn nakal niki, silaq side bangang niki. Kenyingkan saq tindoq jage, nggih. Ye langan sambil-sambil saq goa pe semangat niki tebangang, ya. Wah, ndeq taun entan ndeq perintah, ya, misal bije jari niki sunnah tebangang, ya. Atau misal sebiniqan, atau misal selakian, ya, ndeq keruan entan, misal side bangang, ya, niki. Tendeq beleq-beleq, kena speaker, lo ngasar. Ya. Kenyingkan-nyingkan saq pirem. Ya. Mudah-mudahan syarat sebab saq ngebangang no, ye langan tekican taubat taat kepada sida Allah Subhanahu wa Taala. Au bahimatin, atau ojok binatang atau hewan saq galak niki, ya. Nggih, dakaq side saq ninan. Nggih. Jangan tutup. Ya. Atau lamun araq binatang saq galaken, bangang niki. Ya. Laguq dendeq saq kenyingkah begonggong jaq bareh. Ninggal leq jebak, tepaleq, oh iya, teteq bangang ento, regang dah. Ya. Kenyingkah saq berembeh, engke jage bareh, tok deket, nggih. Silaq. Tesunahang ta. Wa indal hariq, kenyingkan saq timpa siq musibah julat. Anden julat, ya. Anden julat balen niki sunnah tengebang. Ilaguq tesiram ya juluq. Dendeq areq begelaur ya ngebang te doang. Balen doang lebih. Ya, tesiram ya tebangang niki entan tesunahang. Ya. Dan endah dan tesunahang ngebang niki lamun tedait isiq penyakit sebab jin. Nggih. Anden tewah lalo jok kebun misal. Tanuq disiq jin, teganggu disiq jin niki, nah dengan saq sakit niki, silaq side bangang ya niki. Ye jari owat, ndang. Ye jari owat niki. Semenuan juaq lamun araq bije jari pelungguh tiang niki saq baruq lahir niki, sunnah teazanang ya. Semenuan juaq anden teaq betukaq niki nggih. Jauq mayit jauq kubur, silaq lamun tenyingkah napi aran. Ya, anu niki leq liang lahat, tebangang julu, ie ntan tesunahang siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki. Nah, selanjutnya adalah syurutul muadzin arba'atun. Syarat dengan ngebang nu para jemaah araq empat kelueq syarat dengan ngebang. Pertama, al-Islamu adalah harus dengan Islam. Wat tamyizu, saq kedue harus tamyiz. Fala yasihu mimman la tamyiza lahu qas-sabiyyi. Maka ndeqne sah sembahyang, maka ndeqne sah dengan kodeq ngebang. Nah, kanak-kanak kodeq ndeqne sah lamun ngebang. Laguq baun lamun tesuruq ie jari, ie langan teq didik ke niki. Nggih. Sehingga lamun tejari marbot harus dengan saq uah taun hukum niki nggih, dengan toaq. Wazukuratu harus nendah syarat dengan ngebang niki adalah dengan mame. Fala yasihu min unsa, maka ndeqne sah ngebang dengan nine. Ndeqne sah. Al khunsa atau dengan bencong. Ndeqne sah. Saq bencong. Nah, hal-hal maraq niki para jamaah, saq keempat nen syarat dengan ngebang niki, ayyakuna arifan bidukhulil waqti, harus engketaoq ntan wah tame waktu. Nah, niki merupakan syarat-syarat ie empuk kanggo dengan ngebang. Nah, terutama niki saq paling tesunahang adalah dengan saq solah suara. Nah, niki nggih. Dimaq tejaq tao selapuqan ta laguq saq lebih solah adalah dengan saq solah suara. Laun, nah, demen tedengah. Iruq asiq ta, geger tesembahyang. Ya. Laun mbe ntan te iniq geger sembahyang, sedang ngebang, wah sedang rebek, maraq isiq, ya. Nggih. Wah sedang longa berek. Ain jaq sah ngebang niki, laguq adeq saq bau gamaq solahan sedang. Ya. Ndeq jaq solah suara mana-mana tepat makhrajul huruf niki. Nggih. Tepat kalimat, belo konteq. Dimaq saq ndeq solah suara, laguq en tepat belo konteq, makhrajul huruf. Kendeq saq asal-asalan. Nggih. Kendeq saq asal-asalan, laun pokok saq ngebang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ni. Pokok saq ngebang laun. Nah, solahan. Nggih. Nggih. Sangkaq lemaq jaq teberajah, nggih. Solah-solah sedang tengebang. Teberajah. Nggih, udah tetep peringet laguq aran jaq. Bije jari jaq ulan. Nggih. Harus saq solah suara. Nah, laguq lamun ndeq araq lalo saq solah suara, nambe saq araq, wah niki pokokne sah. Laguq entan tesunahang adalah la dengan saq solah suara. Dait lamun tengebang endah sunnah tetungkem kentok. Nah, niki. Laun dari ne saq dengan tungkem kentok ken paran teq begaya laun tesunahang teniki. Jari tijoq teniki harus nie tetamaq toloan kentok lamun tengebang nggih. Anak-anak niki saq ngaji ni. Dendeq tengebang siap maraq jari polisi, ya. Dendeq te, apa naran, ngebang sekeq jari tegeremik, sekeq jari tungkem kentok. Nah, lamun tendeq tegen emik, duaq nisiq te. Ande ndeq ngebang, tesunahang te meni dan tengebang. Nah, sehingga coba-coba te saq perhatian ngene kene Mekah, kan emik jaq anu bedoe teken. Anu, emik. Sehingga ndeq susah tegen emik. Sehingga lamun ngebang enu tungkem nggih kentok duaq nentan. Lamun seh-seh saq araq niki leq Mekah. Jari ndeq neq jari sadu-saduan neq payah tungkem kentok kan, ya. Manaq jaq menurun saran perih saq tungkem kentok. Padahal ansen nanuq konteq perih saq tungkem-tungkem kentok nuni laun. Padahal Allahu Akbar, Allahu Akbar, payah ndeq tungkem-tungkem kentok. Tadi ndeq ben tungkem kentok, lamun konteq ansen jaq uni laun separo. Sunnah tungkem kentok, nah niki. Nah, jari ndeq main-main. Kendeq tesaq sip maraq hansip ruan. Ya, harus tungkem kentok te, yen ten tesunnahan. Sehingga bareh lamun tekenyingkap pas tekena hayya 'alas shalah, sunnah tandang kanan lamun tengebang. Ya. Jari ndeq saq julu doang andang te. Ade ndeq tungkem kentok te. حي على الصلاة. Ah, iye ojok kanan. Anden ojok kiri bareh, iye tong kena hayya alal falah. Ya, hayya alas shalah, hayya alal falah. Nah, jadi ndeq nape adeq saq belo suaran te doang ndeq, ya. Padahal konteq suara laguq pokok saq meni solah di sunah. Andang kanan juluq, iye pok tandang kiri, iye tan sunahang ngebang. Ya. Nggih, anak-anak, solahan tan ngebang. Ajak-ajak tan ngebang. Ya. Harus tepat. Hayya 'alal falah. Haq kadune. Nggih. Ndeq tepetasdid te. Hayya 'alal falah. Ndeq kanggo. Kembeq lamun tekena hayya 'alal falah, lain arti. Lamun tekena hayya 'alal falah, marilah kita menuju kemenangan. Laguq lamun tekena hayya 'alal falah, ente pade telalo nambah. Ya kena neno. Semai neq dengan demen ngebang, tetep mbai nambah. Iye kena aran eno. Ya. Iraq telalo nambah siq tukang ngebang. Falah niki lamun kadu tasdid elan, dengan lalo nambah, dengan lalo ngaro, dengan lalo betaletan, iye artin falahun. Dengan lalo ngaro dan seterusnya. Sehingga lamun tengebang dendeq tekena meno, nggih, harus hayya 'alal falah. Nah niki. Hadirin jamaah kaum muslimin, jamaah majelis taklim yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Nikilah ruan kesunahan-kesunahan lamun tekariang ruan azan ataupun ngebang. Araq neda laun separo sendeqman tengebang eno, lamun caran ite leq te iniq tesaq mulaiang isiq innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Lamun leq luah, lebih-lebih perkotaan niki balaq ente kena innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Kembeq bid'ah ngene. Ndeq kanggo kena innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi lamun tengebang, lamun ndeq ngebang, ngebang wah payah ndeq kena-kena menu, uning kena dah. Kembeq sengaq ndeq naraq di jaman Nabi. Tetu memang ndeq naraq di jaman Nabi. Kena innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Laguq bahasan ulama tesunahang tebaca selawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi niki kan selawat. Ya. Yang pun lanjutan nggih laun anak-anak nggih sadinian. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Iye tebaca demen kah no. Dendeq innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi doang. Embe dalil para jamaah? Mangkin iye unin tekena harus teboyaq dalil doang. Ampun nggih. Assalamualaikum. Nggih, ha? Embe dah? Oh, nggih, nggih, kena. Nggih, nggih, assalamualaikum. Leq dalam kitab Fathul Mu'in dikatakan, adeq saya laun jadi dasar nggih, lamun tebid'ahang, teharamang isiq dengan. Leq dalam kitab Fathul Mu'in, terutama leq dalam halaman 30 sampai 31, dikatakan, "Wa tusannu sholatu 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam qabla al-iqamati." Sunnah tebaca selawat ojok Nabi sendeqman iqamah. Dan selanjut niki, ya, qabla al-iqamati ala ma qalahu An-Nawawi fi Syarhil Wasit. Imam Nawawi dalam kitab Al-Wasit mengatakan sunnah tebaca selawat sendeqman tekamat. Wa'tamadahu Syekhuna Ibnu Ziyad wa qala, "Amma qabla al-adzan falam ara fi dzalika syai'an." Lamun bahasan Ibnu Ziyad, ndeq uwah ndait dalil tesunnahang baca selawat sendeqman azan. Iye bahasan Ibnu Ziyad. Nah, laguq, Wa qala Syaikhul Kabir Al-Bakri annaha tusannu qablaha. Laguq ie basen Imam atau Syekh Al-Kabir Al-Bakri, sunnah tebaca selawat sendeqman tengebang. Ie dasar dengan kena, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Wah, laeq. Niki no Ustaz Padil niki ngebang untuk Mataram. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Hei, kah ngebang, kah ngebang, unin tekena. Kembeq, ndeq kanggo kena, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Tebalaq burung ngebang kaya. Mulai ngebang, kesolahan ngeneq ngebang. Lantaran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Lemaq lat, lamun side ketuan haram atau bid'ah unin tekena, niki dalil. Kitab Fathul Mu'in. Nggih. Nu endah kelueqan. Baca begepir, lamun basa pelungguh tiang niki, sendeqman kamat antara azan dan iqamah. Ya. Sangkaq njaq unin dengan luah, demen aran engkah ngebang macem bae nanuq bacanan, ya. Wah baca Allahul Kafi, Allahul Kafi, Rabbunal Kafi. Apa unin kan? Nah. Ie jari baca, sangkaq njaq payah baca-baca masaq menu. Nah, ndeq tekanggo, haram isi. Laguq ndeq ketaon isi bacaan leq dalam bacaan senun adalah doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mangkin-mangkin niki wah taq mulai tesalaqang lamun tebegepir antara azan dan iqamah. Demen tengah ngebang bacaan tiniq laun, "Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya." Ie siq teselingi antara azan dan iqamah. Nah, laguq dalam isin niki adalah doa astaghfirullah. Yaq tenunas ampunan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie ampoq tesunnahang begepir ataupun berdoa antara azan dan iqamah. Lantaran kembeq para jamaah, dalam sopoq hadis pengandikan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ad-du'a, ay inna ad-du'a la turaddu bainal azan wal iqamah." Ie taoq sanget sin istijabah, sanget nisin luar biasa. Searan doa antara azan dan iqamah. Pasti sai juaq saq berdoa antara azan bekeq kamat niki, ndeq tetolaq-tolaq siq side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie jari dasar pelungguh tiang niki begepir. Angkaq dendeq te ndeq begepir, nggih. Mangkin kediq-kediq bid'ah isiq, ayahanda, nggih. Kediq-kediq haromang dan niki. Laguq wajar terkadang niki basa maraq menu separo. Laun anak-anak tiang, ariq-ariq tiang niki saq anu begepir lain-lain doang nguni begepir. Nggih. Apa unin, ya? Kitabun buku, kolamun bolpen unin. Apa jaq kena nenu? Nggih. Kenaan dah side begepir, nggih. Saq lainan. Rarine dengah apa musik jaga tok YouTube ni, ya turuten. Nggih. Kursiyun kursi. Apa tok nilai doa niki? Silaq. Ande neq maraq saq biasa niki, nggih. Allahul kafi, Rabbunal kafi, qasadnal kafi, dan seterusnya. Bau niki jaq araq unsur doa leq dalem. Lamun saq baruq jaq niki, araq endah anak enjeq endah unin begepir, apa jaq kena nenu? Nggih. Pokokne saq sebut-sebut kaya si bije jari niki. Nah, lemaq jaq side gentiq isiq saq solahan, saq bermakna doa. Nggih. Jadi, barangkali itu yang bisa dewek haturkan sebagai pengisi waktu kosong niki, nggih. Jadi, maraq biasa, Senin taneman, pengajian umum disampaikan oleh Ayahanda dan Al-Mukarram Tuan Guru niki, nggih. Maraq biasa, ngiring pelampaq kotak amal niki, nggih. Mudah-mudahan kami minta kami untuk menjalankan niki, nggih. Silakan Wahyu, nggih, Rizky. Dan pengiring iringi dengan sama-sama baca salawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك. يا حبيبي سلام عليك. صلوات الله عليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. والله الموفق إلى أقوم الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.